Your Excellency, we were overwhelmed. Ndaliyesa ndikufuna abwera akupatse moni ndeti matimina choyamba titokoze. We have a team dispatch from W. Excuse. Uko 7. Imene ilibe ntchito. Afuna zingotikabwirani pali. Ndikuimbi. Good. Apo ndakati.